хит верносында. Хайп қоам деп, айып болатын нелерді істеп жататын адамдар бар. Құдай атақ уақытша атақ та. Атақ көтеретіндер бар, көтере алмайтындар бар. Танымалдылыққа әртүрлі деңгейде, әртүрлі жағдайда жетіп алып, мен танымалымын, бәрін мені сыйлаңдар деген. Ол енді бос нәрсе. Хит арқылы да өздерінің жаңа өнімін сатуға пайдаланатын адамдар бар екен. Ей, әртістің сахнада ғана өзінің сценариімен жүреді ол. Көшеде ол әртіс емес. Кім қай салада қызмет етсе де, біреуге пайдасы тимесе де, зиян тимеу керек. Журналист Меруерт Айтенованың авторлық бағдарламасы отбасы құпиясында қонақта болған ақын Ержан Жұмабекұлы мен ментор Сәулет Әлібекқызының қызықты талқысын тамашалаңыздар. Осы сенбі 20:15-те.